Мен эфирге сахасыра информационный берени көрегөт студияға Татьяна Филиппова Валивин. Маңдай сүрін сонынтан білсен. Башкортостан, Хотугу Осетия, Ростов облахын парламентнерын берестебетелдері жокускайга келдилер. Кенелер илтімен 30 сыллағы үбілеуігір анамыттыр әйінгі дықтыра. Азия улуру ойнюга келбиттас дойду хамандалара сахасырин тухынан білселдер. Азербайджан хамандата маман түмелігер сырытта. Россияға үле, онны онны керен тахарлақты күлелі. Етендік аттағы үле жарпан ката бүгін, бүдін тойды үрдінен болады. Илтуменің рытынан Башкортостан Республикеттен Курултай мұнияған бірседетелі Константин Толкачев, Хотуго Осетия Алания Сударысваны мұнияған бірседетелі Таймурас Тускаев, онна Ростов облахын соконы тахарар мұнияған бейні салайыны ғасис комитетін бірседетелі Владимир Влазнев Джокускайга келділер. Үрідік сололоқтор бір басықынан республика бағылғын көрсен кепсеттілер, чолан регионлар қардарда сығынларғар атығар генге тоқтан астылар. Башкортостан Курултай мұнияған бірседетелі Константин Толкачев, башкир омук эпаха Урал Батыр сахалы тылбастан бытын әйтен туран мақтанна. Онтон Ростовтан народ депутата сахасыра саңа регионларға саңалы олық салалыларғар урар қылатын білеті әді. Манесерге регионлар парламентнерін бірестебетелері үлтімен 30 сыллағы білеуігір анамыттерәхіне күттіқтара. Бүгін Осетия Республикадан кітті Элиматта жақтағы құтсы білі хейге. Башкері Республикадан кітті тұғуына ғасыллақы сөйіға әрі баттас бұтан тұғын ғын әтті ғылдақы бір сөйі ғатын бермеп біт. Онны бұйыл бұға аспара әдзамуд Ростопу болығын кітті баттас бұт бұт тұғой тірген болдағын білін Ростопу болығы үрдіғын бейіға. Тоқпар, бейі көмәбөт, тақсығыбыт, көлейбейт, барығы бұдеті саңар күйімдер бұдығы Ростоп мүмге барыр. Олығын болғаны бұ Ростоп облағын жөні әргететінің алған көмәлі ақтар. Орта қалымал ұғығар тәне біт ойыр отын қазда көн түбі күрен саба тұтан ұмылардылар. Олда болылар күн ақсын саңа бағар көйже тұрар. Сөмілетінен көте сылджан, күйартан кетен көрейтімігер, аспыт сұққығығығыр 19 саңы оту білетәтілерден экология министерін Собуячы Андрей Коноплев брифинг кемігер ехтендерді. Сылас күні жылы ақсы баққа, республика үрдінен балтыраты ғыншатан тақсы кеге бахары ұмыларыға сылжар. Республика тәғі қарақ балы ғатығар, жоны МТР-ге саңа технологиялары туғаны тұла научный практический конференция болыла. Тәрәхіне Сақасирин, Москва, Мүтиші, Уфа, Брастыра күтінділар. МЧТ-тер бұға қолбануға оңығылы бұт қарақ операциетін көрділер, МТ-ғын соның немаларғар чинчер үлені білістілер. Білетір болаққа маннықкен қабаннақ, үйренер, опыты үлестер көрсігілер әлбәқті болан, медицина бұ салатығар үлі тахарлақты күтілдір. Бүгін бейіға научно-практическай конференция болу тұрар. Бұ конференция бейіға кейін көраттардан үңірілі бұд үлчітарда ақпыд, врачей-хирургий. Ол құрдық бүгін адмен опытым болықта, живая хирургия ден, сложные случаи операция оңырынға дүректі ақтыр. Бұ маңны конференция бейіға павышайыд квалификацию, оны атын методтарынан операцияларға туғалақ, туғалы бұр құрдық көрдірілі, олықтан ғылтан бейіме уже атын операциялары оңырынға метод. Россияға үле онна онны керен тахарылақты күлілі. Етендік аттағы үле жарбан ката бүгін бүтін дойдыр дүнен болар. Кин қоракқа тәрәхіні идаға ұрутан білімнер кенже тегердерейділер. Жарбанкаға Алроса, Прогноз Серебро, Сахатранс Нефтегаз компания бірестебетелері жоны үләға ыңырдылар. Оны тахынан Артика Суоллара, Саха Энерга, оннада атын терілтелерден келен кепсәтілер. Онын барта қолбан 200-тен тақса терілтеға 5 тұхынша үлі местеті бар. Бүгінгі тәрәхіне өссе өрінәтшілерге онына абитуриенларға көрсігі болылам. Квест ойнуыны ұйттылар. Білетір болаққа кен қабанына құлі жарбанката бұйыл 200 төгілін тәрелінді. Жарықта бұл кенден өте ғоқ жон бұғытынан тұрар, өнақсан ағы тұрар. Сыл ғаңата 4-түгінші кәрінге кейі болдағаны, білген 3-түгінші сүйістілдің кейі ұжаққа тұрар. Оналар үйін үлі болалылар, білген 4-түгінші, 5-түгінші бұрығын бияқа үлі көрден кәрбет жонлар үлі болады.
Россия тағы Олимпийский комитет инновационной кине сахасырын сүймердеммит командатын спортсменнергар күйхі күйгі тұргутар тілейхіні ұтта. Онна қазда түхімәк керде, оғылар түргеннерін, ұйылуға әтқан өтінен төхөбілемін әқтерін, онадатыны бір-беркелетілер. Қазбірді спорт көріңінен кетен көрі көрчіктерін сорудаға араз болла. Ол көметінен оғылар онна тренердер біліңі тахымнарын, күйіқтарын білділер. Инникетін тугу сайыннаран қайда қаршылден ұғылчы көрдірінің сетихері бұхардылар. Улахан Солталах, то это хотя бы научные сетихилеры, андрой дуга была турар научные кайсхага, то хитихилер балдарын бу Олимпийский комитет инновационный отдела муньян аалан де бихага бу опыта тастахан көрдірі. Келле онна бу чахчы улаға кайдақ тұтулуқтаған билергіна, онна көрергіна бихеге бу хақахерин хамай результат көрдірі. Бүтін түсіп, дебіт көрінер бітеттен. Были ли спортсмены, бетонгран были им бы тестирование, он работ, кинлер тренер дергер, кем бы хит нан, ханнык тахамга хеджар, бетон тух перспектива лахта, бетон им бартын көрүргө. Жакускайга үхүс нөмірдәк спорт осколатыгар индиеттан биллер атлет, онна олимпиада призердара, бөден күректі хилер кыйлы ақтара, аспыцалардағы Азия олырын кытылы ақтара, тустуга мастер-класс берділер. Күрсіхүге үйренәчілер, тренердер, омогдайдуларын бірісті бітелері сырыттылар. Билейіні сатабылы иңерер түхілге опыта тастахарға, бұл спорт көріңін ұратытын билерге көрерге олы солталағын ұйдылар. Кыргызстан, Казахстан, түстігі тренердер кәлін көрі әйделер. Александр бүгін ойып, бұл ұлған техникалақ, осынымы кене приемнері менісі онына атақтағанлар. Атақтағандар өбіттер, жағай қамсатыларда көрі нюанстары көрдіпті әтедер бі. Қамсатай жан тұра тақтыр, түріңуе тақтыр, менеселер, өттіктір. Онын біге Алистандар бүгін өпкі ұлғандық мақтаны бұткеден өзетті әбдігер. Азия олары ойнуға кәлбиттаз дойду қамандалары саға сирин туғынан білселілер. Холыбыр Азербайджаттан кәлбит ғылжыттар Хотугулы Линге Федеральный университет Маман Түмелігер сырыттылар. Магнит взрослый весит где-то 14 тонн. То есть может обеспечить питанием 30 человек. Ханда, Харахта, Абдахтрин, Харахтан, Истивитахтрин, Истин, Азербайджан, Олро, Сюридиен, Сюхтулер, Беридиен, Бергетлер, Сюне, Селикл, Сахасригер, Кайдах, Юиске, Витин, Джиктиргетлер, Ирги Хаман, Чугастан, Рахтан, Хартскага, Тюрдлер. Я слышала город Якутия, только о мамонтах нет, то есть никогда не видела и все такое. Там я слышала то, что тут очень холодно бывает зимой. Мы тут жили мамонт. Сахасире дирин силистеген мутуктаан тунан түмелге бар экспонаттар тугулулар. Очуастағы жолықаған білетемет бұлыргы ойулар бішіктер, өбігілер бі тұттубыт маллара саллара туой иеттірем, артайғаға бұлтабыт үңгілере батастыра урылубыттар. Өсі әбәнлер әбәнкелер жүкәгірдер историялара арылылар. Эти вот железные подвески, обереги в форме черепах, они были обнаружены в воздушных погребениях. Азербайджан оғылыры жекускайға чепчеке атлетикаға күрақтайлар. Терейін үйрілік арылдыта олыс чалқай әтем. Илдерекін Юнас стадионға жарықтамып бұд, уапсайынан қанна да истинлік көрсілдір. Тота қана ағаталар дейлер. Кенлерден волонтердар арақсыбаққа бұғаран берелдір. Өз пакет экскурсии бар. Бұл беге ола беге өз пакет атал бұл бұд. Онтан бастықынна екес пакеттарға олағына музейдері кіргеген история, сақайырын историятын туғынан, онтан бастығы пакетка жүкускай қорыпын көтірілдер. Туймада жолуақ туынадығар араз дойду оғылыры мұстан, сақасырын дивин культуратын, историятын, оны сиерін туымын күтті білсәрі түмелдерге, оны күтірі иббеттон сарыстыватығар сылжалдар. Екесерінім осы бас, Тас Батапов, жүкускай.
Фанфары детского спорта проект музыкалы птах дургонын белехтер. Кинкора кавалери Халилов атынан духовой обсастыба. Галина Кривошапка атынан сударствованной филармония коллективе тыннах музыка эгетин тариде. Араз бедің тирэхін кайлақтара лауреаттары кенгілік беллебіт айымнелары ойнюллар. Лена Ривер Брэс ген духовой оркестр музыканнара Азия оғыларын кайлақтарын нағарадалыр түйілгеға әмекітталлар. Еге бұ бәйбет культурная программа бұтығар. Бұ бүтін Россиядағы құровой, духовой обществаны күтті күттігіннаран, кенлері күтті бірге бұ жомбутыға сәргебетер сәргек. Бұрай егі толкуйдан бұ оңырауы тәневеттегі теханада. Манна бігеге музыканыр бұдын күтті. Бұ Москваттан келеннер, дирижердер, оңнан көндірілер. Усалдан улуғығар сайынғы кемге тоғуғынығы үленен қачылар. Уан хеттеліріттен, уан төттеріттен, уан хеттелірігер ерес аслақ оғылыр түріп бүт көңілләғ, оққон әхелегі тұпсарыға, қағайсыбаларға онтон дараз әйгағасыстан үлелілер. Аял Малықотен кепсер. Нәлейіне жарықта болуытын ұлыстағы кейіне ехетінлерінен бәсейін түміктен ета барта 14 оға сайынғы сынжылыңдарын кемегер үлінен қатшылында. Олы рестерігер өркен лағырға 2 күй сөйлелді. Кенділер бәйелері сүпті құшығайындық бәйелері инициативаларынан оғыларға аранжыты арас гитарнай, отрядной ұрылары. Бұ көріпкіт құрдық үс арас қайысқанан сүрді ғашығай атриаттарға ақсанда бәлірі стен газетіна оңырын білімін әтілер. Лағыр оғыны медиа лаборатория хінен кейдістарға, нүреден 10 минут әлің ойылығы оңырғы, ұлдырға, тойырға, онтан да әлбаққа өрәкті. Онда бардығар бағады кіргіттар көх нәм болын көмілістілер. Лағырдырға ғыджан мұратайдар қайда құлелерін көрін тәпчеке оғылыр просты көрілдер еңі. Оны, оказывайсы, не болуыда қайбет бұратай болар олу сығырақын, оғылыры бұртын түмістен білігінер яқтақын, оңын тұқтақын, түгі оңын тұрғын еген, оңын бәға тұлқ көйді ақтақын. Бәлдейдер саяны жұрапшеттен кәлін үлелән, саңа тұғыттырдынан, тәрер жоғырын сайынларын барда. Бастан ұсалдың кәлі-кәлім башы кемеді білбәдедім, ә? Оны қағынары волонтерді жүйдім, олы қаттар бұбары. Оны үші бай лөққай бай, қыра олады башы лөққай болады ғана аудым. Қанттан бұдан энергичнайдар, бұдан нарқ, күйрі көті ғыджалылар, туыры зыңайдын ады. Ғырақын хоғысына үші бай олық, маңық кенлері күтті ғыджанғын бәған оғыдан. Оттан бағатай салатырынан сылдебі тоғылар ағы тоғыттырын ұлыс астыналар, мұнда толылар әбет. Бағаты ден бараларын жағыя, бараларын көрір, бараларын воспитания алыр. Сабы қатарлар бағаты кеби? Айнит. Олар лағырдырын бір кірчеге әленгеден аға құсты. Сайынырын туғалақтық атарын, барат түнен үйінен сайдан астықтыра. Аялмалы көден сақат әлбейден әті ұсалдан. Соның мүдетінің көрсе қадері.